Kok ating dulu? Iya. Wah. Ayo, ayo. Iya. Heeh. Kanong nih Kanong sih. Bismillah. Ih, kok timbuluan ya? Wah, ini mah nggak bener nih. Ayo, kabur lagi. Kameramen kabur duluan. Yuk, lanjut. Kita cari burung. Buru. Tandur di. Kita cari burung ke hutan. Ini di sini Teman. depan turunnya. Mau deh. Kanap. Ah gitu. Biasanya burung turun yuk. Oke, saya belum ribu. Enggak baik. Ini itu ya. Saya pau deh. Guys, fenomena guys. Saya seru kan. Masih. Nih terang. Aduh, mau ke dia. Harus cek kan. Ya mah tepung gunung disorot deh. Tempat ya. Udah. Jalan bro. Oh, hese ya ternyata. Ini tekas sorot maupun itu. Jadi Hese pasti dijual itu. Jadi ini posisinya biasa nyorotnya tuh lampu lagi. Lampu tembaknya kurang, jadi dia di luhur Kurang jauh. Jalannya di koridornya. Enak gitu. Ke dia maju. Cek. Coba cek. Bisa. Alah. Cukup no aja ini. Ya Allah. Asik kan. Injak dia. Ih. Ganong dulu guys. Ya baik. Ada udah. Assalamualaikum.
Oh jalana guys, jalana tinggal pak ngalir enggak aman aman. Ya. Wah nyari kita tas center bambu. Wah mulai gerimis ya. Orai-orai. Hmm. nggak bisa di sana kan gimana pakai nyeker sih nah. Tiga di sini kan kita kesini suaranya mudah-mudahan kedengeran karena kan saya pelan-pelan ngomongnya. Ini angker Jalana nggak bisa jalan lewat lagi lewat Shock center coba. pinggir sini coba pinggir sini Saya tahu lah. ini Ih, jauh nih paru. Gas gas gas. sini tuh pinggir Ke dia bisa nggak bisa bisa bisa. becek becek Aduh, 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 aduh. kok mati mulu Iya. wah ayo ayo Ke dia. Heeh. Ese. Enong Kanong sih. Bismillah. Ih, kok timbuluan ya? Wah, ini mah ini mah enggak bener nih. Kabur lagi. Kameramen kabur duluan. Gua ketinggalan. Aduh. Sini. Wah. Aduh. Capek nih. Ini nih. Duduk-dudukan. Ini benar kawasan ini sangat Aduh. ini pencahayaannya tiba-tiba buram. Ada cahaya putih teman-teman. Kenapa? Gelap weh. Duh. Lilis sih. Ini mah nggak bener nih. Ini tiba-tiba lampunya mati terus. Aneh. Kayaknya nggak bakalan bisa saya lanjutin. Lilis tuh nggak geter ayah ya wae. Mana emang jadi dan 2000 ini. Video kali ini cukup sampai di sini aja dulu. Dikarenakan terlalu ekstrim tempatnya, situasi dan hujan mulai turun nih teman-teman. Ini mulai turun, lihat. Kita nggak kuat. Kita mau memasuki hutan itu, tapi nggak bisa. Energinya terlebat. Ya energi ini terlalu kuat dan ada gangguan sampai lampunya mati terus nih lampu kameranya. Ini pun nggak begitu terang. Pencahayaannya nggak bisa jelas. Tuh. Oke teman-teman. Next. Mudah-mudahan intinya pokoknya
Jangan lupa like and comment dan subscribe teman-teman. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.